Gracias, baby. Hola, ¿se escucha bien? Ponele, ¿querés que comente ahí? ¿Se escucha bien? Genial.